အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင်ကျမတို့ရဲ့ထွန်းတဒိမင်ကနေကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်ကျမတို့ကုတင်ဆက်ပေးမှာကတော့နန်လောကရဲ့ဂိမ်အော်ဒန်ဆိုတဲ့သရော်စာရည်ဆရာဝေးရီသားထားတဲ့ကောလင်ကငပြောခင်ဆိုတဲ့သရော်စာလေးကိုတင်ဆက်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်ကျမခံဆက်လာနေမှာနန်လောကရဲ့ဂိမ်အော်ဒန်မနေ့ကမစားလာခဲ့တာကြောင့်ခင်ခင်ကြီးတယောက်ပိုက်စားလာသည်အဲ့ဒါနဲ့ပဲလုံနေကြအတိုင်းနေ့ရပရိုက်
ရုပ်ရုပ်တဲတဲဖြစ်သွားကြတယ်ဖြစ်ဆိုစီပင်တရားစီတဲ့ဈေးကောက်ကောက်တလို့အာတိုင်းရာတိုင်းလာနေတာကြောင့်ခံရတာများနေပြီကိုကာဘော်ကနေခင်ခင်ကြီးရဲ့ပေါ်လီကန်နှကောက်ညောင်းနာနာနဲ့အရင်ဆင်းချလာတယ်ပြီးတော့ဟိုနာချောင်းဒီနာမွေဟိုလူကိုမယုံတလို့ကြည့်လိုက်ဒီလူကိုစားမလို့ဝါမလို့ကြည့်လိုက်လို့ပြီးသူတို့ရဲ့ဘောစီမာကိုပြောလိုက်တယ်အော်ကလီယာပါမမအဲ့ဒါနဲ့ခင်ခင်ကြီးလေသူ့ရဲ
အစင်းသင်းဆောင်နေတဲ့စေယုံအုပ်ကြီးကနဖူးနဲ့ချီမှာထီအောင်ခါကုန်အယူသေးပေးလိုက်ပြီးခရီးဦးကျော်ရှာတယ်။မင်္ဂလာပါမမဒီနေ့စောရယ်နော်ခင်ခင်ကြီးကမျက်နှာလိုမျက်နှာနှုတ်ဆက်နေတဲ့စေယုံအုပ်ကိုတောက်ပတ်တောင်မလုပ်ပဲအေးရနေတဲ့တော့ဒိုင်းဆိုပြီးဝင်ချသွားတယ်။အေးရနေတဲ့ကအေးရမိုးတွေလှုပ်လှဆာတွေရထားပြီးခင်ခင်ကြီးကိုလက်အုပ်လေးတွေချင်းတနည်းတညာတဲ့အယူသေးပေးလိုက်ကြတယ်။မင
ခင်ခင်ကြီးမျက်ခွက်ကြီးနင်းမြန်သွားပြီးစေးရုံအကြီးကိုအတိတ်ပဲပါပါလှဲကြည့်လိုက်တယ်စေးရုံအိုလည်းအလိုက်တတိကောင်းရင်းပြလိုက်တယ်မနေ့ပြန်ငါစားပြီးအဲ့ဒီအီယံမိုမျက်နှာအီယံအီမထမတွေ့စေရတော့ဘူးတေးကြတယ်မကျေနပ်သေးတဲ့ခင်ခင်ကြီးကအီယံအီမရောက်နေတဲ့လူနာတွေကိုတယောက်ချင်းလိုက်ကြည့်ပြန်တယ်မင်းတို့ကပီဒီအက်တွေလားလူနာတွေကကြောင်စီစီမျက်နှာနဲ့ပြန်ကြည့်နေကြတယ်ကြည့်စို့လူနာတွ
Bione, Bojani, Apojigo, Zogane, Zagane, Sauni, Pasuri, Suelangi, Ladida. Apoji Gamia, Shellunlo, Bama, Gobiam, Bionai, Shau. Kinkinjiga, Arimari, Maya Debe, Apoji Bogu, Nisamet, Gege, Lonero, Seo Ujiga, Anomamanemene, Winsue, Tayare. Airoma, Didigani, Apojigaro, Bellu, Nine, Ma, Bidiam, Pianemau, Sobi, Lesho, Tari. Adilone, Alga, Ianima, Muluwaro, Apodama, Tamuibo, Adre, Kinkinji, Odigo, Delabiane. Odi de Gapo Benjame, Tawinganga, Odi was on level Birago, Taupet Amalope, Si Tare Dabana Gine, Bota Tare Odi dego, Daguagua Winchalare. Biro, Nabiani de Kui Chidwin like Shadalo, Odi de Kanjan like Punjibi. Tima Sidian Siamini la Queni de Lo de Tinare Sobi, Tonsan Dai Niloni Topiani. Adima, a du balare seo Ojiga, Nessi Ben Nabiane. Sidian ego Gantotara Jababi Mamaji. လုံးဝနမ်စီဒီယန်နေပဲလာခွဲကြတာပါမမကြီးဆိုပြီးပြန်ဖြေရှာတယ်။ကြောက်ဒုတဆဆတုံနေတဲ့အုတ်ကြီးရဲ့စကားကြတော့ခင်ခင်ကြီးကကိုဗစ်စင်တာဖွင့်ခွင့်ပါမဲ့ပေးဖို့ပရိုက်ဗစီကိုညစ်တစ်ခုကလက်ဆောင်ပြန်ပေးထားတယ်။သူရဲ့ရူလက်စ်လက်ပတ်နိုင်ကြီးကိုဟန်ပါပါမြောက်ကြီးလိုင်း။ဒါအော့ဖစ်ဟာဝါလေးရိုးချင်မှာပဲနမ်စီဒီယန်ကလာလက်တရန်နေရာလဲပြောစမ်းဆိုပြီးဒါပဲတွစ်တန်ထက်
ကျွန်တော်ကတော့ဒီကနေ့ကိုစပြီးတော့ဆက်လက်ပြီးတော့ပြောပြပါမယ်။ဒါနဲ့မမကြီးစာဖို့မနေ့စာပြင်ထားပြီးပါပြီနော်။အစင်သစ်ဖြစ်နေပါပြီတဲ့မမကြီး။အုတ်ကြီးလည်းသူ့တဲ့စင်နေလောက်ငယ်တဲ့ခင်ခင်ကြီးကိုတက်သိပညာမနေသာဆိုသလိုဖာပေါင်းဆောင်အတွင်အားတွေထုတ်သွင်းလိုက်ရတယ်။အိုဒီတကူလုံးတရေချောက်တော်မလို့တိတ်ဆိတ်နေတဲ့နေရာကြောင့်ခင်ခင်ကြီးလည်းထမရစ်တော့ပဲပေါ်လီကက်နှကောင်နဲ့အ
kana tain chan ni ga de. Ai ro cha ma be onglop ji ne ain da de pye pou ni de thait pyan pyan ne nam sirian of the sergeant ji le ou ji na ko ata yauk la bi kat pyo lai de. Ou ji du tou ni da tat taw chano pob kain pe ya ma la. F4 si lou pe me le. Nan lo ga ye gain order a pai ne. Kling ling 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 ling. Hello, Africa do win atoku siyong ga ba shin. A thami nga prof nan kan kan tho ba. Di ne nga lo na ri ko nyet ni 3 na ye chain tha lai no. Hin Andy Tami Karai lo be yong sin chain 4 na ye ma time me tin lo 4 na ye be chain tha ra shin. Ba Andy le ama lo pyan pyan kho san. A di ne nga 3 na ye la ke me. Nga lo na ri ko phone pyan sat pi so so la khain tha lai. A neo a khan shi ma ro nga sain bo ma chait tha ne u no. Tabo paw de ma la. Ho ama shin. Pi ro shi de de. Di ye pai sit si win me lo ja de.
အဲ့ဒါငါစေခန်းချိန်တွင်လျှော့ထားပေးအောင်တမီဟုတ်မရှင်အေးအေးဒါပဲနော်ပရော်ဖက်ဆာနန်းခန်းခန်းတို့ပုံချလိုက်ပြီးစေကမ္ဘာကအထူးစပယ်ရှယ်ပို့ပေးထားတဲ့မင်းနဲ့စားဆိုင်ဖုန်းပွက်နေလိုက်တယ်အဲ့ဒီမှာပဲသတင်းတပုတ်မျက်စိနဲ့တန်ကနေဝင်လာပါလေရောပုဂ္ဂလိကစီအိုနေမှာထိုင်နေဆရာဝန်တွေကိုအခွန်ကောင်းမယ်ဆိုပါလားမအီလိုမရောက်နိုင်ဆိုပြီးဖရော့ဖ်နန်းခန်းခန်းတို့ပစ္စကလုခနေ
Adilune, Losia, Shirao, Angerinet, Lue Talibi, Nanny Donai Matogin, Sionga, Amya Little Lagere. Pego Shiamle, Prof Nankankantoye, Bemasa Jemmy Pite, Africa, Dodi, Ellie, Africa, Domin, a Tugu Sion Nisigo Bo. Lusura, Tuniane, do a light a tightly neater machin than Nainagala. Matiara Guro, Prof Nankankantole Majabuli. Daja, Dumiari Sidongale, Lysi Gerabo. Aridonga Sui, Prof Doma Pietuli. Dumia Latonyon Tambi Orole, a dudu chi debi like Ogerabo. Guga Luji Baisuro, Lanta Michel Nainane, Landuagani, Lebiangera Muro Shiraboli. Tilobe, a change alaro, Lunari Suragale, a jaji Pietalo Mayarane, Matatalo, Lamatobi Siungo Bianguin Gayarali. Say that to Rigaro Setarabo. Go Lunari Guma Maji Baduji Malili, no. Telubabe, Yarudu Suragale, Guma Majui, you may to come a Shirobuli. Lunari go nekwebi jubi la yarababe. Prof Nankankan to ye a tridiga, do a can shima, combi tine sound jarret lunari go mimbi, jabyang about piatare. Prof Nankankan to ye, milon de maro, era lunari lo mimibe, sama go name yakin zingi lo mimimida. Nga lulu di walunga name a shidi ye la sobi, say de gani le jonga la mide. Head the me, siri la tain tadila. Prof Nankankan to, do a di a dine a cane muemi, do nabu siamaligo gami la de. Siamalisiga, do myolin tari a die, matain bau a mas or resagago jama. Oh, do cut do calo, bumuni biobi, a canego when I day. A yinga, luna neotonyabe chiare buagane, a goo, sidi and the mari la matino, throw lunari buji niare do cali. A mashin, lunari go colayaramla. Do nabule amigo, prof dan can I do got ganyan bialabi. Neotami, gesha what yin cobio, a ma yijira biobu shi de lo bio like day. Chachime gesha yalari? Headami. Maru a consoya me, so let it in Jabibilla. Hoga, ma, do lady. Adaninu sigang a dress on Binamla. Prof Nankanga to ye megon jar, gashadri choking yamlo pietore. Ada, Ada, the me piolo mialo, the tingle pian may be men or ma. Edo, a kudomi. Gasha canega, a beer by trapitore. A mashin, Luna colayarom lashin. Do not believe that may be an eh. Prof Nankanga to gang and piabiane. Neo the me. A kashima son is a sickam nigaluri what yin called on like. Pay company got yin call a yamle a machine. A con long called on lahe. A rane, do not use yamaliga called on lida. Prof da canoma, see company got lurine pito valio. Tango malalo, the chop muru madat lunebo. A cane yardane, see company got lurile, see promotion to tangalo jamme pianorabo. Arima, prof nankankantuga, hit a large lemio piadalo, hambaba, leca piala bibiore. Head dojaro, ba mamma piojanero. Neno siri tanga a con tibida. Pay the ashida rida a con tagalat. Eh. Neo, they are can you dot lama bean and all? Nga bloodless twin talilo, Nino come nitty wali can do yami. Ho, ho gay bama. Sigom nialu read a bian epi and pi la jalo, a danriga a pingo ba shan jalare. Sound jare lunari down, a canema set the nemia bean each other lalo, jong an picone. E dane, Marubian sigan tiny to re a consom ya melo the tingo jale jadilla. A tana nebida, sigom nialuri, so so galo hain trani on piam pi echaro woo. The other bow, jammy the lulu machami the lulune, jampio the lulu lonely jayo. Jaja majaja, and I'm not an inope company got a consombi jamily. Some be a company a city who shed don't be mano. Prof Nanka kind to ye, migoma, say company galuri at don't young chasun dojara, the cano, a jada namajaya robuli. A chiniga, the ayas yamashiranebe, prof Nanka kind to lay, say company galuri go piano be layare. Lucian Doroma, do not abuse yamali le pio dobby. A machine. Lunari go colayaromalashin, lo mi piane. Prof Nankankaito, the cuckoo go aline sensanilo, tunabuli mirago machalaipu. Tunabuliga, a tane name may be not a car tammy lady. A machine, Luna colaidomino. Oh, eat the me, colaido. Luna wenare. Prof Nankankaito, homi di milobi, sao tema, siri de laza, ye chop be lady. The minima piegi mave, but a maluna gilo pitore. Ara the barbelli, miami and jima yameli. Now lunari son yara anabu gonelli. Luna Tatorane, Prof Nankankankaituga, do not use Yamaligo de Luke of your lady. Head the me,
Dinika Sabingale Nangan Dagon Pita Consayame, Era Ngaf CFs go, don't know tattoo call like Dore. Celebi, Siawe Yida Tare, calling got Nabiogin, so that the Ozaligo didn't set baby Alishi. Did the Ozaligo, Siawe Abonet Nasin Jampi, Mr. Wee, so that you channel Lima, Toya Nasin, Nasin Lu Tabu Gunain Javarishi. Calling got Nabiogin. နှစ်ထောင်နှစ်စတုံးခုနှစ်စက်တင်ဘာ19ရက်နေ့နေ့လယ်နှစ်နာရီခွဲကျွန်စုလိုင်းမရွာတဲ့မိုးပဲလေးများမဆဲသလိုမောင်ရဲ့ချစ်တော်မြေရှိနေမလားတောင်ပြပြရစ်အလေမှာဆန်းကြောင်လေးစီစင်းတဲ့အလွန်ပွဲတိမြလာမောင်ရဲ့စပွဲကုန်ရှိနေရလို့မှစီချက်အတိုင်းခါလေးကိုရင်ပြီးတီးဆိုနေတော့ တချင်းစုံနေတော့ကောင်းမလေးခန္ဓာကိုအောက်ပိုင်းကိုရမက်ခိုးရီဝင်နေတော့အကြည့်ဖြင့်မဆားရဝါကမန်ရှိုးနေသူကတတ်မတော်မှဘူးကြီးတူဒီရဲ့ပိုင်းသူတို့အုပ်စုခွင်းကောင်းကောင်းရနေခြင်းကြောင့်တောက်တောက်စားစားလူမင်းသားဘဝမှာတာယာနေကြခြင်းပင်ဟိုရင်ကမော်တော်ပီကေတာလုဆောင်ရသည့်တာဝန်ဝတ္တရားတွေကိုပါသူတို့ကကူညီလုဆောင်ပေးပြီးတိုင်းပြည်ပေါ်မှာတည်စားဆောင်သည့်ပေးကြသည်ဆိုင်ကယ်ကိုအမျိုးသားနှစ်ယောက်စ
ကျန်နာပြေဆိုရင်လေအော်တိုမဆောင်လို့မရလာထားတော့ဟုတ်တယ်လေမြန်မာရေးစီကံဖောက်လို့ထင်းထဲမှာပြောက်ခဲ့ရပြီပဲကိစ္စကိုမှအတိမွားဆိုပြီးလွတ်ထားလို့မရအမိုက်ကစပြတ်တက်မိတော်တော်မှာပေါ့အခုနောက်ပိုင်းဂွင်းလေးတွေပါလာတော့လူငယ်တွေဘက်ကိုတလက်ပြင်မထားတာပေါ့မင်းကပီဒီအက်ဖ်လားယူဂျီလားထောက်ပို့လားဆိုပြီးတင်ချင်တဲ့ဆွဲချက်တင်အချုပ်တဲ့တညာလောက်ထက်နောက်နေငွေလာပေးရင်လွတ်ပေးလိုက်တာပဲအပါရ
tabi doja la jaro, wing we ne davila, yarele, isi, goba go bondalon lop pop, a sharp we assisi kachanjani lobi tashare. Nanganga, many met the pinny jima, a chota anago ti balame, piba ago basin urigo, sharp we portable lorelli. Shinaya, about daridon, a lubi the tipi, so resagabongo leka in tabi, yea yo yo luni dani jara. Granny ma lulai, getchema lulai. Ho, Tanigasuin, Gayenbiga, ye the chops gamma, lu jesso, Josinji. Diro, the road to Catalay, Bonquera, Sandala. Dear by the road also wing with a young gownero, Kady Wigo, thou shalt yawnidi. Bada dadana, Damine Lumugo Gagwe, Sasha Pinia, Tamro Daboa, Suraga, Lueda, Malu. Me we Pawe, Mitazu Wine, Dawin Jayago Dobby, Gankawe, Mishibe, Dawin Tansani Jayarali. Daja, Sabi, Labia, Kady B, Yopianiraga, De Baba, Corniella Babe. Droma, Diniale Chigo Yabo Aye, Abarigo Mane Puzo Bada Tayara. Colin Sura, Gachinet Sakanga Taiwan Yarin and Nene Leno, Druga Isi Gelu Yareli. Akuya Pine, Dinila Irone, Musema Chalai, Mugo Masola Nepchiniro, Drobaka Lodeli. Mune Sare Muri Adre, Molo Mine Sissing Isula Pasula Madiba. Dugaro, Yingwe Mine Mishingo Accounte Pobi, Nyaso in Kiri Vidua, Nibeso in Yoma Idapo. Nyani Sangi, who gone in Wizula Birago Yubi Pianome. Sidana ajoberi boli. Droma, damine lumu adre, atago yintayarali. Akuna bainsuinji, setatego wimedu machizalabe. Dinido, soso sizi, achiji mitati adre, throto sulo, nigging my mammy to cut a young lageli be. Nagoru chitamiare, bujiro soon at the chinabi. Biga, tebegon ali shali ta oroma, adrizaka yatadi. Any go swear sambi, hambaba taya laitole, luga yangine. Ha, nyamali, bujigo kapel only. The berry gale, chesso nagua got meat out jarring in eri, suro, gamali lego atin sway you be, carbo tembe like jadi. He he. Buji e, pdd yedaniga, microphone madasin, sambo tema hanging eh. Pido gagway, damro, calling kiai, dayin tit, tomoho, calling pdm ya. Boma locha at the winnidi, nitani dego, need the swatru chinin way out la jali be. Shuamalo nunido, dingaru sima mube, musa limiaga, lay a wedding, luent balatalo. Nanganopian yue machine e to say to buy a pie, sequin me samiago ziwing trian adre, bigu mosumia. Nileve a chain pinny the adre, a yayago, the di jizwa tabi loca ni jayadi. Lamborin, dia miatamu adre, ninjas was an apiagazinga, lene agone, be cut the piat kangaya budo lungimia. The ro aloe adima, machine sami a chain, consoling a mazagadango, nare ma jayanize. Naruha, bidu gagwe demero, bidu got muitare tari. Say Shiva, Dikama, Baloni Nebe Pipi, Bidugo Loma Tigai Basinere.
They say Mugo, pick at them yaga, poke at lono like thee. Mujong, you johnny, jolandaja, pinidi, I got them rotam yama. Do you do rene, chi u de yado, pimmy bia bia? No ma, the younger and twella jadi at them yadiga. Emily, get a bomb ya? Genoro, why can't ya be ba? A chinga, nanai canna jadi. Sosoga, belidi chow chene, a bada, sequilimia kamia, a wheezy out tattoo, yakan yagane, con chat toa shali rolly the dee. Don't see the gong, Jan Chow gong. Don't mohinka, bebo mia jedi the gong.